Ай, балаңын асырылған бас допмен! Ассаламу алейкум, құрметті ағайын, алдарыңызда мамыр айының ең үздік жеті голы. Рука бұлвара зата Роян және соқы жасауға болады, соқы! Гол! Аслан Дарабаев! Қандай керемет соқы! Тигран мяч получает, мяч под правой, здесь бить неудобно будет Барсегяну. Вот здесь Бейсебеков, а он бить может, удар, гол! Что творится сейчас? Абзал Бейсебеков очередной шедевральный мяч записывает на свой счет капитан Астаны. Абзал Бейсебеков, әдемі соққы жасап, қазір Астана командасын алға шығарып отыр. Тамаша айбалаңына кірмей соққы жасады. Бұл Бейсебековтің биылғы чемпионаттағы 5-ші голы. Кезіндегі сәтсіздік, Тонго. О, және қазір есеп өзгерді. 3-2. Гол! Ақтөбе міне. Хорошая передача. Там Адахаджиев и... Гол! Все застыли, включая автора этого забитого мяча. Крученым дальним ударом попадает в ворота Джейка. Вот это был момент. Пауза такая, все смотрели, куда же мяч полетит, включая голкипера Джейка Сергея Литовченко. Вот. Астананың елігінде сол себепті де Кучин сқыр шалғымаған болар. Бәлкім Астана шабулда және соққы қайда? Соққы! Гол! Мари Томасов! Қазырғаны... Кайсар, давайте посмотрим. Разумеется, пас от Антонио Рукавина, его лучшего друга. Дальше Томасов пробрасывает мяч мимо соперника. Уходит легко от Рудосельского. И с правой теперь забивает. С правой! Марин Томасов! We'll be right back.
Назарларыңызға рахмет, қош сау болыңыздар, ұлттық құраманың ойынын күтіңіздер.